UPLA asong atum amethang akem along pherangke amei kepha. APHLC atum Virvar ahavar Men Terang arong pen Nola Ingti arong an me thengtong pen armu kachejeng. Alom Rongpi pen Roklangso arat aphan telong kerap kapajirdam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Balipathar Rongbin aklam along UPLA asong atum pherangke amei kapedopon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Pherangke amei along kadokave bang 378 abangphu atum chetongsi UPLA asong kipri aputhak klardak pen Karbi Anglong arat aphan than pachinipon. My dear friends, আজি আমি এই আপোনালোকৰ চেনেল যোগেদি এই প্ৰেছ কমিউনিক সেইটোৱে আমি এই অৰ্গেনাইজ কৰিছিলোঁ যে অনাগত দিনত যাতে যেন আমাৰ যিটো 8 বছৰীয়া সংগ্ৰামী যিটো কৰি আহিছোঁ, সেইটো আমাৰ Central Government, Government of India, Government of Assam আৰু আমাৰ ছটা সংগঠন একৰ্ড চাইন কৰি আহিলোঁ। গতিকে আজি আমি আমাৰ সংগঠনটো ডিছবেণ্ড কৰিব বিচাৰিছোঁ। অনাগত দিনত যাতে যেন কোনো anti social element, কোনো anti social activities যাতে যেন নহওক। আৰু অকল আমাৰ কেডাৰ্ছ বুলিয়ে নহয়, সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমাৰ সংগঠন নামেৰে যাতে যেন এণ্টি ছ'চিয়েল এক্টিভিটিজটো নকৰে। আৰু যদি থাকিলেও আমি যাতে যেন দায়িত্ব নলওঁ। আৰু আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ ফালৰ পৰা যিটো নেকি ষ্টেপ ল'ব বিচাৰিছোঁ, সেই ষ্টেপ লোৱাত আমি ক'বলৈ একোৱে নাই। একৰ্ড আছিলে, বহুত সংগঠনখিনি অপ'জ কৰিছে। তাত মানে কি হ'ল, যিটো political organisation, social organisation, student organisation বহুতখিনি অপ'জ কৰিছে, কিন্তু আমি সিহঁতক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে সেইখন একৰ্ড লৈ মানে মানুহক মানে কি হ'ল, মিছগাইড কৰিব নালাগে। মানে এতিয়া গাঁৱে গাঁৱে সিহঁতে গৈ পিনে এইটো প্ৰচাৰ কৰিছে যে আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলটো ভাঙি গৈছে বা সেইখন ভাঙি গৈছে, কিন্তু আমি ভাবোঁ যে আমি 34 ছিটছ ৰিজাৰ্ভেশ্যন আনিছোঁ, বাকী 10 open for all. তেখেতলোকে কৰক, বাকী 10 ছিট সিহঁতে নিজে কৰক। সিহঁতেওতো as a citizenship of India বা কাৰ্বি আংলং চিটিজেনশ্বিপ হ'ল, যদি সিহঁতে দাবী ৰাখে যে বাকী 10 ছিটছতো ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিব নালাগে বুলি ক'লে, সিহঁতেওতো ৰাইটছ আছে, সিহঁতেতো ষ্ট্ৰাগল কৰক বাকী 10 ছিটছ সিহঁতৰ ওপৰত আনিবৰ কাৰণে, যিটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন যিটো আছে সেইখন যে মানে all reserve for ST, যদি সিহঁতে যদি কয়, সিহঁতে নিজে ষ্ট্ৰাগল কৰক, বাকী 10 ছিটছ সিহঁতে গভৰ্ণমেণ্ট লগত বা গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম বা গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ লগত ফাইট কৰক। আমি কোৱা নাই যে আমি গোটেইখিনি এইটো আমাৰ, মই ব্যক্তিগত হিচাপত মোৰতো 100% সুখী, কাৰণ এইটো ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনত যিটো লিখা আছে আৰ্টিকল 244A, এইটো যেতিয়া হ'লেও বিচাৰিলে পাব বুলিতো তাত লিখাটো আছে, কিন্তু আমি ইমান বছৰ আজি পলিটিকেল পাৰ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিদ্ৰোহী সংগঠন, আজি UPDS, KNLF, UPLA, KPLT, PDCK সকলোৱে এই আৰ্টিকল 244A কাৰণে সংগ্ৰাম কৰি আহিছোঁ। এতিয়া চৰকাৰে এতিয়া দিয়া পলিচি নাই বুলি আমি বৰ্তমান মানিছোঁ, আৰু দিয়া পলিচি নাই বুলি নিদিওঁ বুলিও কোৱা নাই, যাতে বিচাৰি থাকক, সেইটো আমি নিদিওঁ বুলি নকওঁ। আৰু আমিও সংগ্ৰাম কৰাটো আজিহে এৰিব বা আজিহে ষ্টপ কৰিছোঁ, এইটো বুলিও নহয়। আমি পৰাপক্ষত through political party, political ৱে পৰা আমি ফাইট কৰি থাকিম। আৰু আজি কি কাৰণে আমি শান্তি, কি কাৰণে সুখী, আমি যিমান যি ফাইট কৰিলেও আমাৰ জেনেৰেশ্যনটো আমি আৰ্টিকল 244Aটো নাপাব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। কাৰণ আমাৰ যিটো কেপাচিটি, আমাৰ কেপাচিটি মতে আমি এতিয়া চৰকাৰৰ লগত চুক্তি হৈছে, সেই চুক্তিৰ জৰিয়তে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা আমাৰ কাৰ্বি সম্প্ৰদায়কে ধৰি সকলো সম্প্ৰদায়ে এই চুক্তিৰ জৰিয়তে উন্নয়ন হ'ব। আৰু Lasonsi Karbi Anglong aphan Hemprek aputhak tame democratic aron pen chesong ponbomji pusi pherangke amei along UPLA asong atum ningjepon. Kedamtang Chiti niphai 11 ajo Mahamaya constituency kaparlo bang 200 sose atum chepengsi Virvarmen Terang arong pen Nola Ingti arong an me thengtom otkrai pen peace accord kachetok aputhak aning kangsamse chepaklangsi kachesong asai kedengpon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Risim kangtang ke-ot asong, PDCK, KPLT, KLNLF, UPLA, song throk atum Assam Sorkar lapen Central Sorkar atum angbong Chiti niphai 4 arni New Delhi arongsopi along monsam alamdon mate peace accord chetokponlo. Bangso peace accord lake West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong la hini Karbi Anglong apharman ningkan 5 abaha aphan pura crore 1000 atangka hokponlo. Lapen West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong la hini Karbi Anglong apharman aphan pura ason ason amo dengpon mate Delhi rongsopi along monsam alamdon chetokponlo. Bonsitame bangso accord mate alamdon along inghoi kep abang open for all kebiponkok ajok APHLC atum ning kangsamse chepaklangsi me thengtom otkrai pen chesongpon pado. Aso aphan role avarsai pen ingthanlo. Keche aso aphan role apata ingthanlo. Peace accord down, down. Peace accord down, down. Team Karbi Anglong go back. Team Karbi Anglong go back. Dak Mahamaya ilitum pung aji along rat aning kipung pen party chipupe pin pen pini ilitum me thengtom areli bang 200 sose chetong nangkok. Lapen ke labangso rat aning kithi lake ilitum dak Mahamaya constituency chot kalilo. Karbi Anglong atok anu masi non ke labangso amei ingdang tanglo non ke. Lasi rat aning kipung nangkok thik lalo. Ilitum hala development vandet ho, tangka 1500 crore vandet, laso alam pule itum ning kipung kali. Just Sixth Schedule hala dak paragraph 20 along tokdaklo, dak Karbi Anglong lapen NC Hills ke Dima Hasao ke lake Sixth Schedule area, lake tribal area. Lasi tribal area pulote dak ke general, dak ke kopane keche aso aphan kepek nangji, reservation nangji pu alam ase avelo dak ke. Lapen ke paragraph 2 sub paragraph 7 along ke it clearly mentioned that ladak ke hadak tokdaklo je la aron ahormu abang ke, la voter list abang ke nangmena la council along cheselam oi pu, itum laso ajakong Delhi along kechethon nangji akam ase ave mati. Dak governor approval nangji pu, dak governor approval nangji pulo tangte dak ilitum dak kachoktoidun MLA bangphli do. Latum kopi akam lo dak assembly along? Amek jangdun choi aphansi itum toidun ma? Laso alam kali. Lasi non abang ke lalo, akehai Tuliram Ronghang la Sixth Schedule kapathuk along alangli adai che-envek nangji. Lahelo. Lapen ke alangli chipuver alam lahelo, 99% arat ke labangso accord chedondun. Seta ahokpet alam abang ke 99% arat alangliphan chedondunde. Only 1% arat Tuliram Ronghang abang ke chedondun ke. Lahelo. La Arunachal along kedo a-Karbi atum ke ladak vang pen hem nangchokimdundelo. Sitame alanglitum sitame Karbi akhei non sungtanglo, Karbi Anglong arat kedo akhei atum sungtanglo. Apotsi itum chesongdun nangji, protest dun nangji pu alanglitum sitame haladak dokok pen nanghangdun jo nanghangdun hai. Tangte alanglitum neke aning kipung thek. Pi apotsi dak ilitum arat non anta aning pung thekthedetlo. Laso abangsi neli karju kangtung. Lasi neli hodai ta puverji. Pini ilitum akhei kevir apor ahut, nangli Christian, nangli Hindu, nangli Honghari, nangli BJP, nangli Kasom, nangli KSA, nangli sakori, nangli contract, nangli business pu kachipu apor kalilo. Ilitum akhei aphan jongsi cheraiji pulo tangte, ilitum alongri jongsi chepajokji pulo tangte, kachesong along klam along vang-oi, ilitum akhei kachesong pen pete jokjelo non apor. Lasi chesong pen mati ke ilitum laso alamdon ilitum paprai un-e, lasi chesong nangpo, ilitum Karbi arat chedonde pu angthek chepaklang nangpo. Lasi pi nelitum APHLC ahin pen ke kaike tame lamthe paklar daklo. Kenangsot pulo tangte nelitum ke pran mui tame chipiji. Bangso Karbi Anglong jongsi nangkethiji political a-right pilongle keche aso aphan ke. Lasi patumi hejong sitame Diphu arongsopi along sitame armu chejeng pen nelitum chesonglo. Halaso kachesong along Guwahati High Court a-advocate ta kevang ahut tame nelitum lam hoi pidunlo. Lasi High Court chot kali Supreme Court an tame laso alam ke nelitum parlepo. Karbi arat aphan kachesong aphan, Karbi akhei aphan kepareng do kaike, kaike joparni, kaike mareng sapji ilitum alongri kepathirthipji aphan nelitum APHLC asong pen ke kaike ta nelitum ke ready lo, nelitum ke kengkam chi-ordinglo. Lasi kadokave songjapo songjapi Karbi Anglong along kethek kere angpang do-an sitame bangso kachesong along nangcherap nangchetodunpo pusi neli ahin pen chonegrilo Karbi arat aphan. Kardom Karbi arat. Bangso armu kachejengpon lake Virvarmen Terang arong krong 3 kachetok atovar pen Nola Ingti arong krong 3 kachetok atovar an armu chejeng padopon. Bangso kachesong mate armu kachejengpon along APHLC akongchunbang Sarkiri Rongphar, Kursing Timung atum chetongdun. Kedamtang MLA kilik ahut Alom Rongpi pen kechak tekang alamchak pini Chiti niphai 12 arni Chinthang constituency keparlo Roklangso arong arat aphan telong pajirdamsi alamchak kapapleng dam pusi nelitum apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Alom Rongpi amethang akhi adat pen Roklangso arat aphan telong pajirdamsi rong arat aphan aning pangsamdam. Lasonsi rong arat atum langroi keparji aphan joike pupu ajok rong arat atum Alom Rongpi aphan aning kangsam pen kachero pajir rinti. Kevangjilang arni tame la-an sose rat aphan kerap kapajirbomji alamchak Alom Rongpi pen ningjepon. Lo lang abangke non chunbomlo, pen ako telong sitame neli ahin pen, neli ahin jongjong pensi nangpilo labang ta, pen ako non neli hala Shakti Kendra in charge Rongphar sangho pen chingki chingvai bomlo, non isi hini akam dolang labang ta ne. La methang jongjong pensi klem apot, poisa ma alam ta dokok apot, labang ta ne non kevangji arni pachunponpo pusi neli nanglitum aphan lamchak pilo. Lapen bangso telong kapajirdam ahut Chinthong BJP Mondol Committee amephu Joysing Bongrung, VDC Chairman Khorsing Senar, Kisan Morcha amephu Robinson Tisso, lapen rong arat atum chetongdun rinti. BJP sorkar along kachepo dun pen, arti kachepidun pen, ajakong kachepidun pen, ilitum non asap kachingthur chetheklonglo. Lasi, laso thektheksi, ilitum EM sir asopohai aning keme pen ajoine ilitum aphan iduk kela nangketheklong, parai harai, langpi pakai pen nangketheklongsi alangli ilitum aphan telong ipunai pilo, ivan pilo, ilitum. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi BJP asong asai hem Taralangso along Hamren Youth Morcha amei kapidopon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Bangso amei kapidopon along youth mate riso ejang atum henlo khei amoi arbung. Lasi kacharli pen chenglok prekjam asai amo anatthu sitame klempon pameji aputhak thihek pen chethan chimungpon. Lapen jasemet kacharli anatthu sorkar pen free admission pen chenglok tangka pusitame kerap piponlo. Lasi lapuson apor ahut do-an lo charli ariso ejang atum Karbi Anglong aphan nongme ansose kevanji aphan choningri padopon. নিশ্চয় আপোনালোকে টিভিত দেখিছে, চিফ মিনিষ্টাৰে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, যিসকল নিজৰ আৰ্থিক অৱস্থা ভাল, তেওঁলোকে সেই কাৰ্ডবিলাক ঘূৰাই দিব লাগে আৰু সেই কাৰ্ডবিলাক দুখীয়া নিচলা যিসকল বিল' পভাৰ্টি যিসকল আছে, তেওঁলোকক ভগাই দিব লাগে। সেইবুলি এতিয়া আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তেখেতে টিভিত কেনে এনাউন্স কৰিছে। আৰু সঁচাকে যিসকল নিজৰ খাবলৈ আছে, নিজৰ চলিবলৈ আছে, সেইসকলে সেই কাৰ্ডটো ঘূৰাই দিব লাগে, যাতে আমাৰ দুখীয়া নিচলা যিসকল লোক আছে, তেওঁলোকেও যাতে এনে তেওঁলোকৰ কোনো খোৱা বোৱাৰ কাৰণে অসুবিধা যাতে নহয়, সেইটো আমাৰ চৰকাৰে চাইছে। আৰু আমাৰ চৰকাৰে ষ্টুডেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বিধৱাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো স্কিম সামৰি লৈছে। ষ্টুডেণ্টসকলৰ কাৰণেও স্কলাৰশ্বিপ দিছে। Lo kacharli mate toklang ahin thekser pulote ason ason akeme ahin kengkam chejordun thekpo pusi chethan chimungpon rinti. Halapu EM Mongarsing Timung pen tame non kevangji MAC kilik ahut BJP atum ongdung avote pen kehai nangji aputhak Hamren constituency arlo kedo riso ejang atum aphan choningri padopon. Japralangso GER Church atum Youth Sunday katalon pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Adap porphai kep pen mei pangcheng ponsi Japralangso GER Church along Youth Department along amaiphi Manai Beypi pen mei chepahemphu ponsi pini Youth Sunday ajaimek pangcheng pon. Mei kecheng along number 223 pen lunlun pon. Adunthu Japralangso GER Church along Sunday School Student, Youth Department lapen Women Department atum pen sitame jumesen jumesen kelun kekan paklang ponsi pini amei along ali lalon chepi pon. Lapen puthot dot pen sitame riso ejang youth atum aphan Youth Sunday amen pu pen Japralangso mondoli atum ahin pen pipajir ponsi aning parong pon. Riso nimso atum kethai aso ason dak thak. Laso pensi pachikuk ponsi nanglitum pen neli kecharli pon rapetji aphan neli ning hang ponlo. Adunthu pini Youth Sunday arni aphan Arnam alam kethan pon lake Japralangso GER Church along Pastor Junes Timung ahin pen jumesen jumesen Arnam alam than pon pen pini labangso Youth Sunday ajaimek sitame mesen pen pachun pon. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.